Hari ini, mari kita mempelajari firman Tuhan dengan kubah yang bertajuk Apa yang musuh buat dan akibatnya. Mari kita lihat buku Matius bab 13 ayat 24. Matius bab 13 ayat 24. Yesus membentangkan suatu perumpamaan. Hal kerajaan syurga itu seumpama orang yang menaburkan benih yang baik di ladangnya. Tetapi pada waktu semua orang tidur, datanglah musuhnya menaburkan benih lalang di antara gantum itu, lalu pergi. Ketika gantum itu tumbuh dan mulai berbulir, nampak jugalah lalang itu. Maka datanglah hamba-hamba tuan ladang itu kepadanya dan berkata, "Tuan, dari manakah lalang itu?" Jawab tuan itu, "Seorang, siapa? Musuh yang melakukannya." Siapakah musuh itu? Dalam ayat 39, Yesus berkata bahwa musuh yang menaburkan lalang itu ialah iblis. Yesus memberitahu bahwa musuh yang menaburkan benih lalang ialah iblis, agar hamba-hamba tidak dapat membezakan lalang dan gantum. Lalu berkatalah hamba-hamba itu, "Jadi, maukah Tuan supaya kami pergi mencabut lalang itu?" Ia berkata, "Jangan, sebab mungkin gantum itu ikut tercabut pada waktu kamu mencabut lalang itu. Biarkanlah keduanya tumbuh bersama, sampai waktu menuai. Pada waktu itu aku akan berkata kepada para penuai, kumpulkanlah dahulu lalang itu, dan ikatlah berberkas-berkas untuk bagaimana? Untuk dibakar." Maksudnya, mereka akan dibuang ke dalam neraka. Bagaimanakah gantum? Kemudian kumpulkanlah gantum itu ke dalam lumbungku. Dalam perumpamaan Yesus ini, siapakah yang menaburkan lalang antara gantum? Memandangkan kita sekarang hidup aman dan selamat di bumi ini, kita tidak berapa marah terhadap musuh yang menaburkan lalang, dan tidak berapa terganggu, walaupun dia menyebarkan kebongkaran. Namun, kita berasa marah apabila kita melihat banyak orang menumpahkan darah dan mati dalam perang antara Israel dengan Palestina, dan perang antara Rusia dengan Ukraina. Kenapa mereka begitu? Apakah jenis ketamakan sehingga mereka buat sebegitu? Begitu juga dari sudut pandangan rohani. Yesus tidak dapat menahan untuk melihat anak-anaknya menumpahkan banyak darah. Jadi untuk senang difahami oleh manusia, dia mengajar bahwa musuh yaitu iblis menyebabkan banyak roh dilempar ke dalam lautan api kekal yang tidak dipadam melalui perumpamaan lalang. Tuhan mengingini semua anak Sion yang dikasihi untuk kembali ke syurga dengan selamat melalui jalan mematuhi kehendak Tuhan dengan setia. Kebanyakan Anda ada anak. Apabila mereka pergi ke sekolah, Anda berharap mereka akan kembali dengan selamat. Anda risau, adakah sesuatu yang buruk akan berlaku dalam perjalanan? Sebagai ibu bapa, Anda sentiasa mengambil berat tentang hal ini. Namun, siapakah yang membangkitkan kejahatan rohani? Iblis dikatakan yang melakukannya. Tuhan paling mengetahui perbuatan iblis. Iblis sedang melakukan perkara yang akhirnya akan mendatangkan penghakiman kekal. Jadi Tuhan berkata, Anda harus berwaspada tentang hal ini. Janganlah jatuh ke dalam godaan. Tuhan menyampaikan ajaran-ajaran Alkitab seperti ini demi keselamatan kita. Mari kita lihat ayat 36. Ayat 36 tertulis, "Maka Yesus pun meninggalkan orang banyak itu, lalu pulang. Murid-muridnya datang dan berkata kepadanya, 'Jelaskanlah kepada kami perumpamaan tentang lalang di ladang itu.' Ia menjawab, katanya, 'Orang yang menaburkan benih baik ialah anak manusia. Ladang ialah dunia. Benih yang baik itu anak-anak kerajaan, dan lalang anak-anak si jahat. Musuh yang menaburkan benih lalang ialah siapa? Iblis.
Waktu menuai ialah akhir zaman, dan para menuai itu malaikat. Maka seperti lalang itu dikumpulkan dan dibakar dalam api, demikian juga pada akhir zaman. Anak manusia akan menyuruh malaikat-malaikatnya, dan mereka akan mengumpulkan segala sesuatu yang menyesatkan, dan semua orang yang melakukan kejahatan dari dalam kerajaannya. Semuanya akan dicampakkan ke dalam dapur api. Di sanalah akan terdapat ratapan dan kertakan gigi. Pada waktu itulah orang-orang benar akan bercahaya seperti matahari dalam kerajaan Bapa mereka. Siapa bertelinga, hendaklah ia mendengar. Kita perlu tahu apa yang telah dibuat oleh musuh ini. Untuk memastikan anak-anak pulang dari sekolah dengan selamat, ibu bapa berkata, walaupun orang yang tidak dikenali menawarkan untuk membelikan kamu gula-gula, jangan ikut. Bukankah itu wajar bagi ibu bapa untuk mengajar anak-anak seperti itu? Malangnya, ada anak-anak tidak mendengar kata-kata ibu bapa. Ini kerana gula-gula sangat menarik hati. Beginilah orang jahat menggoda hati kanak-kanak. Itulah apa yang dibuat oleh iblis. Jadi menurut buku Wahyu bab 20, di manakah destinasi terakhir bagi syaitan? Dia akan dilemparkan ke dalam lautan api yang kekal. Alkitab berkata bahwa itulah akibat perbuatannya. Dia pasti akan menghadapi hukuman itu. Ada tertulis bahwa syaitan telah menaburkan lalang. Apakah realiti lalang? Mereka akan mengumpulkan semua orang yang mungkar. Semuanya akan dilemparkan ke dapur api. Kumpulkan lalang itu dan ikatlah berberkas-berkas untuk dibakar. Membandingkan kedua-dua ini, apakah akibat kemungkaran? Kita dapat pasti bahwa kemungkaran ialah teras lalang yang ditabur oleh syaitan. Jadi di dunia ini, lalang seperti ibadah hari Ahad, Christmas, dan penyembahan salib yang tidak ada dalam Alkitab telah ditabur. Yesus sudah memberitahukan hasil lalang yang ditaburkan di gereja dan di ladang yang melambangkan dunia ini. Jadi, kita tidak boleh mengikut jalan salah yang akibatnya sudah ditetapkan. Kita harus pilih jalan keselamatan dan ada kebijaksanaan untuk mengikuti jalan kebenaran yang ditaburkan oleh Kristus ke syurga yang kekal. Jadi, mari kita simak identiti musuh yang menabur lalang di sini. Buku Wahyu bab 13. Buku Wahyu bab 13 ayat 2 tertulis, binatang yang kulihat itu serupa dengan macan tutu, dan kakinya seperti kaki beruang, dan mulutnya seperti mulut singa. Dan siapa? Naga itu. Naga itu melambangkan siapa? Iblis. Dalam buku Matius bab 13, Yesus menggambarkan musuh yang menaburkan lalang dan menjelaskan bahawa musuh itu ialah iblis. Semuanya ialah iblis. Dan naga itu memberikan kepada binatang itu kekuatannya dan taktanya dan kekuasaannya yang besar. Orang yang sudah menerima kekuatan dan kekuasaan daripada naga, tiada pilihan selain melakukan kerja iblis. Mereka sudah mewarisi roh iblis, jadi mereka tiada pilihan selain membuat apa yang iblis suka. Ada orang kini mengibarkan segala jenis lalang di dunia yang diumpamakan sebagai ladang. Mereka boleh dikatakan menerima kuasa daripada siapa? Menurut ajaran Alkitab, naga itu memberikan kepadanya kekuatannya, taktanya, dan kekuasaannya yang besar. Jadi, dia sedang melaksanakan apa yang dia terima daripada naga pada semua manusia di bumi ini. Sebaliknya, gantum mengamalkan ajaran yang mereka terima daripada Tuhan. Jadi, kita semua harus menjadi pengintai sejati pada zaman ini, yang tahu membezakan kebenaran dengan kepalsuan, dan gereja benar dengan gereja palsu. Teruskan ayat 3. Satu dari kepala-kepalanya seperti kena luka yang membahayakan hidupnya. Tetapi luka yang membahayakan hidupnya itu sembuh. Seluruh dunia, semua orang di kampung Global heran. Lalu mengikut siapa? Binatang itu. Binatang itu menerima kuasa daripada siapa?
Dia menerima kuasa daripada iblis dan seluruh dunia mengikuti dia. Mari lihat ayat 4. Dan mereka menyembah binatang itu sambil berkata, siapakah yang sama seperti binatang ini? Dan siapakah yang dapat berperang melawan dia? Dan kepada binatang itu diberikan mulut yang penuh kesombongan dan hujat. Kepadanya diberikan juga kuasa untuk melakukannya 42 bulan lamanya. Lalu ia membuka mulutnya untuk menghujat Tuhan, menghujat namanya, dan kemah kediamannya, dan semua mereka yang diam di syurga. Dia menghalang Tuhan dan menfitnah umat Tuhan. Siapakah yang melakukan perkara ini? Syaitan, yaitu iblis, yang diumpamakan sebagai naga dalam Alkitab. Dia akan terus menindas umat Tuhan, mengganggu ibu syurgawi, dan menfitnah kebenaran sampai pengakhiran dunia. Jadi, kita harus ikut ajaran yang diberikan oleh Bapa dan Ibu syurgawi saja, serta berusaha untuk memasuki syurga yang kekal. Teruskan ayat 6. Lalu ia membuka mulutnya untuk menghujat Tuhan, menghujat namanya, dan kemah kediamannya, dan semua mereka yang diam di syurga. Dan ia diperkenankan untuk berperang melawan orang-orang kudus, dan untuk mengalahkan mereka. Dan kepadanya diberikan kuasa atas setiap suku dan umat dan bahasa dan bangsa. Dan apa? Semua orang yang diam di atas bumi. Semua. Bermaksud apa? Adakah ini bermaksud ada satu orang akan tertinggal? Yaitu setiap orang yang namanya tidak tertulis sejak dunia dijadikan di dalam kitab kehidupan dari anak domba yang telah disembelih. Dunia sekarang berada dalam situasi ini. Lalang memenuhi seluruh dunia. Jadi, apakah yang Tuhan lakukan? Tuhan datang ke bumi ini, memakai kemah badan, sendiri mengajar dan membimbing kita anak-anaknya. Berulang kali mengedarkan mereka agar jangan melupakan ajaran yang berharga. Tinggallah dalam iman ini. Perang fisika sangat menakutkan dan kejam, tetapi perang rohani lagi dahsyat. Mereka akan mengalami kesakitan, siksaan, dan penderitaan dalam masa yang ditulis sebagai selama-lamanya. Sebab itulah, Bapa dan Ibu telah datang ke bumi ini, memakai kemah badan, dan bersungguh-sungguh untuk menyelamatkan kita, anak-anak, daripada akibat itu. Dalam buku Wahyu bab 13 juga tertulis, dan semua orang yang diam di atas bumi akan menyembahnya, yaitu setiap orang yang namanya tidak tertulis sejak dunia dijadikan di dalam kitab kehidupan dari anak domba yang telah disembelih. Mereka ini berpihak kepada siapa? Binatang itu. Kecuali orang yang namanya tertulis di dalam kitab kehidupan anak domba. Semua orang akan seperti itu. Jadi, Tuhan memberitahu kita hal ini melalui Rasul Yohanes. Namun, ke mana saja pun, umat syurgawi dan umat iblis mempunyai perbezaan. Iblis selalu mendedahkan ciri-cirinya yang mungkar dan tidak mematuhi hukum Tuhan di mana saja pun. Sebaliknya, umat Tuhan selalu menghormati peraturan, ketetapan, dan hukum Tuhan. Melalui ajarannya, mereka dilahirkan semula sebagai warga negara syurga dan sikap mereka berubah. Bukankah ini ajaran Alkitab? Mari kita lihat bab 12 ayat 9. Dalam buku Wahyu bab 13, naga memberikan kekuatan dan kekuasaannya yang besar kepada binatang itu. Mari kita lihat secara ringkas naga ini ialah siapa. Ayat 9. Dan naga besar itu, si ular tua. Si ular tua ialah ular yang menggoda Hawa di Taman Eden, yang disebut iblis atau syaitan, yang bagaimana? Menyesatkan seluruh dunia. Menyesatkan dalam kata lain adalah menipu. Syaitan sedang menipu seluruh dunia. Yang menyesatkan seluruh dunia, dilemparkan ke bawah, ia dilemparkan ke bumi bersama-sama dengan malaikat-malaikatnya.
Akhirnya, mereka akan melakukan perbuatan yang sama seperti mereka lakukan terhadap Tuhan di syurga. Ciri-ciri yang paling nyata itu adalah memungkari ketetapan, hukum, dan peraturan Tuhan. Tidak mematuhi perintah Tuhan. Sangat menghairankan. Mereka berkata, kami menyembah Tuhan, tetapi mereka tidak mendengar perintah Tuhan. Inilah ciri-ciri mereka. Tuhan berfirman, kuduskanlah hari Sabat, tapi mereka beribadah pada hari Ahad. Tuhan berkata, sambutlah Paskah, tapi mereka menyambut Christmas. Tuhan berkata, jangan dirikan salib, itulah berhala, tapi mereka tetap melakukannya. Siapakah yang melakukan semua ini? Mereka yang dibuang ke bumi, sedang berancang untuk membuat seperti itu. Kalian, dalam buku Matius bab 7, Yesus menyatakan kesusahan hatinya. Apakah identiti mereka yang sebenar? Mari kita lihat buku Matius bab 7. Matius bab 7 ayat 13. Masuklah melalui pintu yang sesak itu, karena lebarlah pintu, dan luaslah jalan yang menuju kepada kebinasaan, dan banyak orang yang masuk melaluinya. Karena sesaklah pintu dan sempitlah jalan yang menuju kepada kehidupan, dan sedikit orang yang mendapatinya. Dan bagaimana? Waspadalah terhadap nabi-nabi palsu. Tuhan suruh kita berwaspada. Waspadalah terhadap nabi-nabi palsu yang datang kepadamu dengan menyamar seperti domba, tetapi sesungguhnya mereka adalah apa? Serigala yang puas. Jadi, bagaimana kita dapat tahu? Karena mereka menyamar sebagai domba, kita fikir mereka ialah domba. Sebab itulah Yesus mengajarkan kita jawabannya. Ayat 16. Dari buahnya kamu akan mengenal mereka. Apakah orang memetik buah anggur dari semak duri atau buah ara dari rumput duri? Demikianlah setiap pohon yang baik menghasilkan buah yang baik, sedang pohon yang tidak baik menghasilkan buah yang tidak baik. Tidak mungkin pohon yang baik itu menghasilkan buah yang tidak baik, ataupun pohon yang tidak baik itu menghasilkan buah yang baik. Dan setiap pohon yang tidak menghasilkan buah yang baik pasti ditebang dan dibuang ke dalam api. Jadi dari buahnya lah kamu akan, bagaimana? Mengenal mereka. Kita dapat mengenal mereka melalui buahnya. Melihat buah itu, kita cepat tahu dengan jelas bahawa mereka menerima kuasa dan ajaran siapa. Jika seseorang berkata, aku beribadah pada hari Ahad, itulah ajaran siapa? Menurut Alkitab, dia mengikuti ajaran syaitan, yaitu iblis. Bagaimanakah Christmas? Tidakkah Tuhan mendedahkan bahawa mereka ialah penyembah dewa matahari? Yesus mengajar bahawa melalui buah mereka, kita dapat cepat membezakan sama ada mereka ialah nabi benar atau nabi palsu. Maksudnya, apabila Anda melihat buah itu, Anda membeza dengan mudah sama ada itu ialah pokok apel atau pokok berangan. Bagaimanakah Anda tidak faham identiti mereka walaupun selepas melihat buah mereka, dia berasa susah hati untuk kita. Syaitan menaburkan lalang menurut tujuan syaitan. Dan Tuhan menaburkan gantum yang indah menurut tujuan Tuhan. Hari ini, gantum wujud bersama-sama antara banyak lalang di ladang dunia ini. Untuk cepat mencari anak-anak Sion, Tuhan berkata, dari buahnya lah kamu akan mengenali mereka. Mari kita lihat cara yang paling mudah dalam ayat 21. Bukan setiap orang yang berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, akan masuk ke dalam kerajaan syurga, melainkan dia yang melakukan kehendak Bapa-Ku yang di syurga. Bukankah hari Sabat kehendak Tuhan yang ditetapkan Tuhan? Ibadah hari Ahad ialah kehendak siapa? Ibadah hari Ahad bukanlah kehendak Tuhan. Kalau begitu, itulah kehendak siapa? Seperti yang tertulis di buku Wahyu bab 13. Naga itu memberikan binatang itu kekuatan, takhta, dan kekuasaannya yang besar. Seluruh dunia mengikut binatang itu. Kalian, di tengah-tengah ini, kita tidak boleh menerima semuanya dengan hati yang terbuka dan berkata, apakah masalahnya hari Ahad atau hari Sabtu? Itulah penipuan syaitan yang besar. Dia menipu orang untuk berfikir bahawa dengan berbuat demikian, mereka sangat bertoleransi dan penuh kasih. Kita harus ikut ajaran Tuhan sahaja. Kepalsuan sekarang memakai pakaian domba
untuk menjara roh kita, memberi kita banyak hujah yang menyesatkan. Bagaimanapun, kita harus mengelak daripada jatuh ke dalam penipuan lalang. Mari kita lihat ayat 22. Pada hari terakhir, banyak orang akan berseru kepadaku, Tuhan, Tuhan, bukankah kami bernubuat, mengusir setan, dan mengadakan banyak mukjizat demi nama-Mu juga? Pada waktu itulah aku akan berterus terang kepada mereka dan berkata, aku tidak pernah mengenal kamu, pergilah daripadaku, kamu sekalian pembuat kejahatan. Mereka berkata, Tuhan, demi nama-Mu, kami bernubuat, mengusir setan, dan mengadakan banyak mukjizat. Mengapakah Yesus meninggalkan babak ini dalam Alkitab? Bahwa dia menolak dan tidak mempedulikan orang seperti itu? Adakah Yesus bertindak seperti ini kerana dia tidak ada kasih untuk memeluk dan mengampuni orang itu? Inilah muslihat syaitan yang sangat jahat. Kalian, secara rohani, bahagian ini harus menjadi jelas. Kita harus bezakan dengan jelas antara kebenaran dengan kepalsuan. Apa yang harus dibuat, tak apa yang tidak boleh, tak apa yang betul dengan apa yang salah. Yesus berkata dengan jelas, aku tidak pernah mengenal kamu. Enyalah daripadaku, kamu sekalian pembuat kejahatan. Dia bermaksud, aku tidak boleh dengan kamu. Siapa menaburkan kemungkaran? Menurut buku Matius bab 13, fikiran dan tipu daya syaitan yang ditabur olehnya sendiri, semua termasuk di dalam. Jadi, Tuhan memberitahu kita bahwa semua yang tidak ajarkannya kepada kita hanya akan menimbulkan halangan di jalan untuk kembali ke syurga. Sesetengah orang berkata, apakah masalahnya jika hari ibadah ialah hari Sabtu atau Ahad, hanya satu hari berbeza? Itu akan menjadi masalah besar. Itulah tujuan syaitan. Dia menanamkan fikiran seperti, apakah masalahnya sama ada Christmas atau Paskah? Tidak mengapa asalkan kita menyembah dan memperingati Tuhan. Walaupun Paskah ditubuhkan oleh Tuhan dengan tujuan yang tertentu. Syaitan menukar hari untuk memperingati hari kelahiran Dewa Matahari menjadi hari kelahiran Yesus. Seolah-olah itu ialah perayaan yang lebih besar. Namun, apakah yang tersembunyi di sebaliknya? Ia dipenuhi penyembahan Dewa Matahari. Mari kita lihat akibat perbuatan mereka dalam buku Wahyu bab 20 ayat 7. Bab 20 ayat 7. Dan setelah masa 1000 tahun itu berakhir, iblis akan dilepaskan dari penjaranya, dan ia akan pergi menyesatkan bangsa-bangsa pada keempat penjuru bumi, yaitu Gog dan Magog, dan mengumpulkan mereka untuk berperang dan jumlah mereka sama dengan banyaknya pasir di laut. Maka naiklah mereka ke seluruh dataran bumi, lalu mengepung perkemahan tentera orang-orang kudus dan kota yang dikasihi itu. Tetapi dari langit turunlah api menghanguskan mereka. Dan iblis yang menyesatkan mereka dilemparkan ke dalam lautan api dan belerang, yaitu tempat binatang dan nabi palsu itu. Dan mereka disiksa siang malam sampai selama-lamanya. Destinasi mereka ialah neraka kekal. Untuk membawa manusia ke tempat ini, mereka menggoda orang dengan keseronokan duniawi, agar mereka pergi ke dunia yang penuh kesakitan, siksaan, penderitaan, ratapan, dan kepahitan. Jadi, tidak kira apa yang berlaku, apa yang harus kita buat dengan ketetapan, peraturan, dan hukum Tuhan, kita harus patuh dan ikut. Mari kita lihat buku Matius bab 15 ayat 13. Matius bab 15 ayat 13. Jawab Yesus, setiap tanaman yang tidak ditanam oleh Bapa-Ku yang di syurga, yaitu Bapa syurgawi, akan bagaimana? Akan dicabut bersama dengan akarnya. Mereka tidak akan tumbuh menjadi gantung. Setiap tanaman yang tidak ditanam oleh Bapa-Ku yang di syurga akan dicabut dengan akar-akarnya. Biarkanlah mereka itu, mereka orang buta yang menuntun orang buta. Jika orang buta menuntun orang buta, pasti keduanya jatuh ke dalam lubang.
Kalian ada benda yang tidak ditanam oleh Tuhan. Benda yang tidak datang daripada Tuhan, mungkin mewah dan cemerlang buat sementara, tapi ia tidak dapat kekal. Semua benda harus datang daripada Tuhan. Ahli Taurat Gamaliel juga berkata seperti itu dalam buku Kisah Para Rasul. Jika maksud dan perbuatan mereka dari Tuhan, kamu tidak akan dapat melenyapkan orang ini. Namun, jika ia berasal daripada manusia dan falsafah manusia, ia pasti akan gagal. Kalian, kita ialah orang yang merindui keabadian. Bukankah kita sedang menempuh jalan yang diajar oleh Tuhan? Merindukan keabadian untuk menikmati kehidupan kekal dan kebahagiaan di syurga kekal? Jadi, kita perlu faham dengan betul apa yang telah dibuat oleh musuh dan pastikan kita tidak akan bersetuju dengannya. Orang di dunia mungkin menganggap hal-hal itu tidak bernilai. Namun, hari Sabat ialah hari ibadah yang paling bernilai bagi kita. Paskah ialah perayaan yang paling bernilai. Dan dalam kehidupan kita, betapa bernilainya untuk selamatkan satu persatu roh nazak. Dalam konflik Israel dengan Palestin, orang yang merawat dan menyelamatkan orang yang cedera dan jatuh sangat dipuji oleh dunia atas perbuatan mereka yang hebat. Dari sudut pandangan rohani, apabila kita menyelamatkan satu roh melalui penginjilan, malaikat-malaikat di syurga akan melihat kita seperti itu. Mereka betul-betul hebat. Sebab itulah Tuhan janjikan kita kemuliaan untuk kekal bersinar, seperti bintang-bintang di syurga, bukan? Hari ini, kita harus faham sejelasnya apa yang telah dibuat oleh musuh. Walaupun mereka datang kepada kita dengan menyamar seperti tombak, dalam mereka ialah serigala puas yang mungkar. Dengan sentiasa bergantung pada ajaran perjanjian baru yang diberi oleh bapa dan ibu, termasuk hari Sabat, Paskah, 7 perayaan dalam 3 kali, nama baru, dan nama Yerusalem baru. Janganlah kita ketinggalan atau terjatuh ke dalam godaan syaitan sampai pergi ke syurga. Kita semua harus kembali ke tanah air syurgawi yang abadi dengan selamat. Dalam hal ini, kita perlu saling membantu. Jika Anda melihat kawan ditipu oleh orang yang berniat jahat, atau seseorang disesatkan di depan mata, Anda harus berkata, "Kawan, bangunlah." Bukankah Anda harus berhati-hati? Walaupun betapa menariknya permainan video, bukankah orang itu tidak dikenali? Seperti ini, kita harus menjadi orang yang dapat membimbing dan menanamkan minda yang betul, bukan? Dari perspektif rohani, kerja itu ialah penginjilan. Ada tertulis, seluruh dunia berasa hairan dan mengikut binatang itu. Mereka semua sedang menempuh jalan kematian, jadi kita perlu selamatkan mereka dari sana. Orang seperti itu akan dianggap sebagai wira rohani di dunia malaikat. Mereka menyelamatkan banyak roh, mengembalikan banyak orang yang ditakdirkan mati ke sisi Tuhan, dan membawa mereka dari kepalsuan ke kebenaran, dari kejahatan ke kebenaran. Jadi, Tuhan berjanji dalam ramalan Daniel bahwa Dia akan membuat kemuliaan mereka bersinar selama-lamanya karena semua perbuatan mereka, bukan? Hari ini, melalui masa ini, marilah kita memeriksa baik-baik apa yang telah dibuat oleh musuh, agar kita semua dapat kembali ke tanah air syurgawi tanpa sesiapa pun ditinggalkan. Dengan ini, saya tamatkan khotbah. Sekian terima kasih.